Башкортостандың ырыудары тураһында әңгәмә серияһын дәвам итәбез. Был иртәне безнең менән Кыргыз ырыуы корбашы Фидан Мәрүәров һәм Түңгәүер ырыуы корбашы Хөрмәтулла Үтәшев каршы ала. Хәерле иртә, кунактар. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә, күрүбезгә шатбыз. Үтәргән Бөрьян ырыуы вәкилләре һеҙ ихлас күңелдән ошо студияла сәламләйбез. Һәм дә инде тәү башта ошо Кыргыз ырыуының ҡошо, ағасы һәм ораны тураһында белеп китәйек, Фидан агай. Башҡорт ырыулары белән кебек безнең Кыргыз ырыуының атрибутлары бар. Ҡошы күгәршен, оран арнаф, тамға чүмеш, ағаш сандал. Менә без инде күптән шушы атрибутларны өйрәндек бит инде, но до конца барып җитеп булмай. Арнау дигән мәгънәне без аны белмәдек. Оран, арнау каян чыккан, аның мәгънәсен белмәйбез. Калганнары билгеле инде. Тимәк, тагыла тарихты төптәнрәк белергә, өйрәнергә кәрәк әле. Түңгәүерҙәрҙең ҡошо, ағасы ораны тураһында белеп. Тамғабыҙ ярымай, ағасыбыҙ ерек, ҡошыбыҙ һайыҫҡан, ораныбыҙ ҡоңғрат. Ого. Һеҙҙең бөгөн баш кейемеләбеҙ. Бына быны Түңгәүер ҡолаҡсыны тип атала ул. Бұны мин ҡайҙандыр үҙем уйлап сығарған әйбер түгел. Был Түңгәүер ырыуҙарының кейемдәрендә шунда яҙып тырып ҡуйылған, шуға күрә күкрәк киреп әйтәм, күреүегеҙсә кейемемдә лә Түңгәүерҙең хас кейеменә тип әйтәйек инде. Һеҙ тағыла бына буш ҡулман килмәгән, һеҙ китаптарығыҙ да бар, шуны турала. Әйтеп китергә теләйем, беҙ Түңгәүер ырыуы 21 йылдан алып бик йыш осрашып торабыҙ. 21 йылда беҙ Ҡашҡарҙа, Йылайырҙа үткәрһәк, 22 йылда Әбйәлилдә, 23 йылда Баймаҡта үткәрҙек. Быйыл Алабирһа Хәйбуллала үтәсәк, ул да булһа 17-18 август көндәре Хәйбуллала. Шуға күрә был ҡорҙың үткәреүенең мәғәнәһе шунда бит инде. Беҙ ҡайҙандыр кигән, күктән төшкән килмешәктәр түгел. Беҙ ошонда тыуғанбыҙ, тамырҙарыбыҙ ошонда. Шуны йәштәр белергә тейештәр. Шуға күрә мына Түңгәүер башҡорттары исемле китап сығарҙык. Был беҙҙең Фуат Сөләймәнов һәм Азат Ярмуллин исемле егеттәребеҙ, ғалимдарыбыҙ интекләп эшләнеләр. Бына был Ялан Түңгәүерҙәре китабы, Урман Түңгәүерҙәре, Ялан Түңгәүерҙәре сығасаҡ. Шулай уҡ Түңгәүерҙәр тарихына бәйле китаптар сығарабыҙ, бюстар ҡуябыҙ, һәйкәлдәр ҡуябыҙ. Һәйкәлдәр тигәндән быйыл Аллабирһа Хәйбуллала уҙасаҡ сарала. Шулай уҡ Йомабай Иҫәнбаев хаҡында ҙур китап сығарабыҙ. Баҡһаң, уның хаҡында бер китапта юҡ икән. Шуға күрә беҙ Хәйбулла районы етәкселеге менән Рөстәм Денис Исламович был йәһәттән бик әүҙем ярҙам итә, эшләй. Һәм беҙ Аллабирһа Йомабай Иҫәнбаев ҡала Аҡъярҙа ҙур һәйкәл ҡуйырға ниәтләйбеҙ. Тап бына ошо йыйын сыйыз барышында. Йәғни беҙҙең йыйындарыбыҙ, сыйыздарыбыҙ 1-2 сәғәт эсендә генә уҙмай. Беҙ 2 көн арауығында йәштәрҙең үҙҙәренең секциялары бар, ғилми практик конференциялар үткәрәбеҙ. Йәғни төплө докладтар, уларҙың нәтижәһендә китаптар сығарабыҙ, бюстар ҡуябыҙ, урамдарға исемдәр бирәбеҙ. Түңгәүерҙәрҙең билдәле шәхестәренә таҡтаташ асабыҙ. Бына күңел асыуына түгел, байрам нәтижәһендә ниндәйҙер бер тарихи объект тип әйтәйек инде асылырға һәм йәштәргә шул мәғлүмәт еткерелергә тейеш. Бик күп ҙур эштәр алып бараһығыҙ. Фидан Садиҡ улы, ни өсөн кешегә ырыуҙы белеү мөһим һуң? Без аны шулай уйлайбыз инде. Менә безнең Иске Күктау ауылында саҡланған шәжәрәҙә шундай сүзләр бар. Кыргыз җәмәғәтләремезнең, олуғ бабаларымызның исемләре мәғлүм булсын. Менә без шуннан соң шушы безнең халыҡ, безнең ауыл ырыу Кыргыз ырыуына ҡараған икән дип без аны аңлап киттек һәм шулай итеп без аны эзләй башладык инде материалларны. Ырыу нәрсәгә өсөн кирәк? Иң башта аның үзенең тарихын булырға тейеш, шуны эзләргә кирәк. Үзеңнең ауылыңны һәм башҡалар. Менә безнең Кыргыз ырыуы шушы шәжәрәдә саҡланған бит инде язылып, аны язған 1908 йылда туған, Иске Күктау ауылында туған Ғабдел Саттар Мөслимов дигән кеше. Менә без шуны изучать итеп,
шушы ыруының, қырғыз ыруының тарихын білдік, китап шығардық. Шушы қысқаша ғана айтканда, қырғыз ыруының райондар, қойларда кішілер яшай, әлігі варислар яшай енді. Краснокамский, Илиш районы, Бақалы районы, Шаран районы, Туймаз районы, Башқұртстанның, Татарстанның Ақтаныш районында, Баулы районы, Бүгілме районы, Ютаз районы, Әлмет районының азмы көпмі жерлерін алып тұрған шушы қырғыз ыруының волос жерлері. Қырғыз ыруына ғына хас юлалар бармы, ойыштырылған сараларығыз қанда? Біздің енді былай ғына әйдіп болмай, шөнкей біз Татарстан білен шик 18-ші ғасырда оқ Татарстаннан бек көп татарлар, мишерлер һәм башқа халықлар келіп нық оралашу болған. Біз культура, тел бетінде ақырынап біздің көшкен. Шуңа бұл вопросларны яңадан нықлап изучать итәрә кирәк әле. Өрәнәһе. Өйрәнәсе. Хөрмәтле Газалиулла, ошо әйтеп үткәнек битендә нисәмә елдар бөтә дөнья башкортлары тарафынан кордар йыйып төрле районнарда булдыгыз һәм моның һөдемтәһе булдымы? Һөдемтәһе әлбәттә бар. Әйткәнемсә, элек безнең яшьләр бүлеге юк иде, хәзер яшьләр бүлексәһе эшләп алып китте һәм әлбәттә бөтә дөнья башкортлар курултайының менән берлектә эшләү безнең дә нәтиҗәһе бермә-бер һәм яшьләр кызыксыналар һәм әйтүемсә, бұл планлы рәвештә, әгәр дә без элек 3 елга, 5 елга бер тапкыр үткәрһәк, менә быел Алла бирһә 6-нчы безнең сыйызыбыз, йыйыныбыз буласак, шуңа күрә әгәр дә урык-хорык үткәрелһә, ул кузгатып алып китүе кыен. Менә йөк бит, әйтәйек, поезд бит китеп барганда, үзенең ниндидер бер эш алымдары барлыкка килеп, яwaplы кешеләр тәгаенләнеп, мақсаттар куйганда гына эш алга китә. Урык-хорык ниндидер мақсатсыз булһа, әлбәттә, уның нәтиҗәһе булмас иде. Шуңа күрә без менә поездыбыз алынган, яwaплы кешеләр бар. Шуңа күрә иң мөһиме урындагы халык та касан безнең районда үткәрәһегез, касан киләһегез дип сакырып торалар. Пландар Алла бирһә зур, эшләһе эшләр күп әле. Шулай да нинди ыруларга әүдемерәк булырга кәңәш итерегез? Башка ыруларга интегрәт булай дип әйтә алмыйм. Мин Туңгаур ыруының корбашымын, шуңа күрә үзебезнең Туңгаур ыруының өчен яwaплымын, тарихыбыз күп. Туңгаур дигәндә нимә күз алдына баса? Курайсылар. Шуңа күрә безнең Туңгаур ыруы борын-борындан шул Юмабай Исәнбаевтар булган, Ишмулла Дилмөхәмәтов, Сайфулла Дилмөхәмәтовтар, буна бөтәбездә колакта яңгырап торган билдәле шәхестәребез һәм Алла бирһә киләсәктә Өфләлә курайсыларыбызга, курайга һәйкәл куелыр дигән ниятәбез. Чөнки безнең Өфөнең республикабызның баш калаһының үзенең йөзе булырга тиеш. Бер түңәрәк өстәл вакытында Радий Фәритович менән һөйләшкән вакытта шундай тәкъдимдә эшләгәйнем. Алла бирһә киләсәктә ул максаттарыбызда тормышка ашыр, Өфлә курайга, яһә курайсыга һәйкәл булыр дигән ниятәбез. Туңгаур ыруының пландары тураһында белдек, эшләре тураһында белдек, ә Кыргыз ыруының киләсәккә эшләре ниндәйрәк? Безнең инде планнар бераз бар. Менә шуларның берсе ауыл башларына, ауылға кіргенде стеллалар қою. Стеллада ауылның қойшан барлыққа келеу турында информация, қойсы ыруынықа һәм башқа информацияларны шул стеллаға кіртіп, шуларны қойып шығарғай. Ләкин бұларны эшләргә біраз вақыт та керек инде һәм финанслар керек. Һеҙ әңгәмә башында әйтеп үткәнһегеҙ, китапта сығардык дип, шул китабығыҙ нисек атала, ниндәйерәк китап һуң? Кыргыз ыруына багышланган китап 1911 елда чыкты һәм аның шул вакытта презентациясы үткәрелде. Ул Кыргыз ыруы тарихы, анда бик күп шәҗәрәләр шул китапка кертелгән инде. Безнең тагын шул әйтәсе килә, шушы Кыргыз ыруы шәҗәрәсе сакланган
сакланган шәҗәрәдә авылларның барлыкка китергән исемнәре язылган. Мин шуларның бүген 19 кешене исемнәрен таптым. Алар шушылы 17-18 гасырларда Кыргыз аруының авылларын барлыкка китергән кешеләр. Шуларны шәҗәрә эшләдем инде, кыскача гына әйткәндә. Авылларның шәҗәрәсе. Бик сынапта һеҙ матур эшләр эшләйһегеҙ икән, сынапта тарихыбыҙҙы беләйек, шәжәрәбеҙҙе беләйек һәм ырыуың кем дип һораһа, мин шул ырыу вәкилемен дип ғорурланып әйтергә насип булһын. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Студияла ҡунаҡта Туңгәүер ырыуы ҡорбашы Хөрмәтулла Үтәшев һәм Ҡырғыҙ ырыуы ҡорбашы Фидан Мәрүәров булды.